Inniu labhair muid le Máirtín Mac Gabhann, athair do leanbh áitiúil, Daithí, a bhfuil croí nua de dhíth aige. Sheol Máirtín múrphictiúr ar maidin, tiomanta chuig an tábhachtais atá bainte le deonú orgán agus chuir muid cúpla ceist faoina feachtas agus faoi cad é atá ar siúl i rith Seachtain Feasachta do Dheonú Orgán. Ag déanamh feachtas ar son deonú orgán mar gheall go bhfuil croí nua de dhíth ar ár mac, Daithí. Fuair muid amach i mí Eanáir na bliana seo nach bhfuil dóigh ar bith eile go mbeadh sé beo ach go mbeadh trasphlandú croí aige. Mar sin de, agus a shláinte go measartha maith, chinn muidinne go ndéanfadh muid feachtas ar son deonú orgán sa dóigh is go dtiocfadh linn feasacht a thógáil ar thábhacht an deonaithe orgán agus na fáthanna a shíleann muidinne ar chóir go mbeadh daoine ina ndeontóirí. An tseachtain seo tá muid ag déanamh neart imeachtaí mar gur seo seachtain feasachta an deonaithe orgán agus chinn muidinne go ndéanfadh muid imeachtaí a chuirfeadh an focal amach ansin fá dheonú orgán so leis an rud a sheoladh, sheol muid múrphictiúr ar Bhóthar na Carraige Báine agus bhí thart fá 50 duine ansin. Agus an rud is fearr faoi ná go raibh daoine ansin agus nach deontóirí orgán a bhí iontu agus d'imigh siad ón lá agus is deontóirí orgán anois iad. Oíche Luain bhí muid ag Comhairle Cathair Bhéal Feirste agus chuir d'iarr muidinne orthu cúpla rud a dhéanamh agus tá muid ag fanacht le focal ar ais dá mba rud é go bhfuil sin fríd nó nach bhfuil. Beidh muid ag dul isteach chuig Coláiste Feirste le labhairt le daltaí scoile fán tábhacht fán deonú orgán agus na fáthanna a bhfuil muid ag déanamh seo. Chomh maith leis sin beidh maidin caife againn chomh maith le beidh muid ag dul ar ais arís go Halla na Cathrach agus beidh beidh lá againn le le Deirdre Hargey. Is ise Ard-Mhéara Bhéal Feirste agus beidh sise ag déanamh lá speisialta don deonú orgán. Chomh maith leis sin oíche Mháirt beidh Halla na Cathrach beidh sé lasta bándearg agus corcra agus beidh sin in ómós don deonú orgán. So tá cuid mhór atá ag tarlú agus síleann muid go bhfuil cuid mhór ann do gach rud, or do gach duine. Go háirithe tá tá maidin chaife ann ina mbeidh sconnaí, císte deas agus sin ar fad agus beidh daoine ábalta clárú mar dheontóirí orgán. So gach imeacht a bheas againn beidh daoine ábalta clárú ar an lá sin. Bhuel, leis an fhírinne a dhéanamh, ní thiocfadh linn seo a dhéanamh gan an phobal áitiúil. Tá, mothaíonn muid go bhfuil gach duine ag tacú linn. Níor, ní raibh duine ar bith nach raibh ag tacú linn go dtí seo agus gan, gan an tacaíocht ón, ón phobal bheadh muidinne caillte agus sin an rud atá cineál láidir muid. Tá, tá an leaid óg go cinnte, tá, tá cineál láidir ach tá, tá, tá an pobal agus tacaíocht an phobail chomh tábhachtach céanna agus tá muid chomh sásta go bhfuil daoine ag tacú linn.